Andrés, Sigur, það var nú bara nokkuð létt hjá okkur í dag. Hvað að skapa þetta? Aðalega vann með það ekki. Það var bara að vita gameplanin þeirra fyrirfram. Þessi vissum að þeir myndu að spila þetta 3-2 svæða sem eru að manna okkur taka þrista. Og bara að vera tilbúin hraðar en spila okkur samt inn teg. Það var leikinn henni. Gekk nú ágætlega byrjun. Komum við bara svona vel stendir inn í hennan leik? Já, ég meina aðalmáli var að vann með það ekki skiljur. Þeir eru að vinna góð leið til að komast í úrslitin skiljur. Og ég meina það var bara máli fyrir okkur skiljur. Við vorum að spila eins og við vorum að spila móti skiljur. Flott leikur á þér. Þú varst, eins og við talar hérna hitt og þrustur, þú varst nú 4-4. Já. Er þetta eitthvað sem þú gerir bara á hverju minnasta föstudegi? Já, bara þeir eru opnir skiljur. Þetta er náttúrulega bara liðs íþrótt og við reynum bara að taka bestu skotin í hverju sókn skiljur. Já. Það er málið. Herru, til hamingju við síðan. Takk hérna.